Kan ka, Manong Roger. Manong Roger. Kan ka, Manong Roger. Pangibing layan iti kapadasan a makaited adal. Ken ka, Manong Roger. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Malipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti parnakay drama ti pakasaritaan ni pagayam Cheryl Kilaunyon nga inyornos para ti script ni Nestor Marcos. Kastiman ti linaon ti surat na. Ken ka, Manong Roger. Adda anak met iti parikot. Akayat ko ang masulbar, babaen ti balakat ko. Rugyak man nga rod ti amin. May saak man nandito balay. Napan amin nang dagiti amok kadagiti pangup-opisina anda. Agraman kini Senyorito Greggy. Ha? Asin mo taday chay? Inakitaan. Oh. Ay, Kunaklakit din o di nakilokatan, Cheryl. Senyorito, apay ang nagsubli kayo. Adda ka din nalipatan nyo? Adda. Oh, Ha? Apay nga, inlock yun diri daw, senyorito. tapos sigurado nga awan makakita ka rata. Anya ti kayat yu asawan, senyorito. Mailiwak manan. Nabayagan day ni. Saan, senyorito? Adan asawam. Di ka kadi makonsensya. Ngam adayo tayan na. Saan, senyorito? Diyak kayatan. Kaya't mo tapagtalawon ka diti balay. Imbilang da ka nakamang ti pamilya mi. Nang runa dagiti katugangak nga amom. Nagdagipom. Agmay sakan nga bibiyag, tanatayan dagiti dadakkel mo. Ken awan mo't kakabsat mo. Ay kaya na, Cherry. Saan ka nagsangit? Awatam da ti akwarta, kas bayan. Diyak kayat nga awatan day ta. Kasapulam da ti akwarta. Uray di mo kayat nga awatan. Iba ti klatan. Makamukan, idulin mo no saan. Cheryl, iha. Ada nagtulagan mi iti asawak, amabali na pakaragsakam, kan makatulong tuken ka, iti masakbayam. Ha? Anya ka di ta, Doña Mina? Nagtulagan mi nga gasawa, pagadalan da ka iti kolehyo. Ha? Agpaiso ka di, Doña Mina? Wan, tembilang da kan akameng ti pamilyami. Awan, ti sabsabali ka na tayo. Nagsaya at kayo unay kanyak, Doña Mina. Saan may malipatan, day di pa nagpakaasim asumrekas katulong ni. Tapno makaurnong ka, kat adan to pagadal mo, iha. Di ugayam nalipatan day dyan ay sawang ko idi kada kayo, Doña Mina. Uwan, iha, isungag sagasagana kan. Taiti umaya semestre, sumrekan iti pagadalan. Agam, anyay din ti ararapa apam a kurso. Maestra. Upat atawon laag. O sige iha, lalay ngum nga rod, ti agadal. Tabarang maragpat mo ti ararapa apam a pagbalinad. Tapno saan kamot ngagnanayon latan a katulong. Pagadalan da kagayam nagiti na kay kamanga. Wan, nakasaysaya at daunay kanyak. Mura siya. Nasaya at akmatkin ka. Ik-ikan ka pa iti kwartam. Wan, ikikan na kiti kwarta. Ngam, Ngamin yan. Apay ngagsangit ka ba't bayad mo ter aramidom abinababoy kanyak. Saan ka nagsangit? Amangan no makita da kada papak mama. Narigat no agatap da iti saan ang nasaya at nga da mali nga aramidin ta.
Si kalaang tadamadingar aramidan na. Tasaan ko matapagayatan ti amin. Kuston, amom, makatulong akmat no agadal ka. Diyak ka sa pulang titulong mo. Taamok nga dasupapak ti amin nga itad mo. Cheryl, kaputa dandalin ti umaya semestre, kan ginatang mi aminan kan ni senyoram ti amin akasapulan, asumrak to iti pagadalan, agsagana ka. Agyaman na kunay kada kayo doon, Claro. Nakasaysaya at kayo unay kanyak. Gapo na saya at kanaagos naman ka na kami apagserserbiam. Iso arong balay, anasaya at kami matkan kaiha. Oh, apay nagsangit ka batan? Anak kanisan mo anang gustuhan, anay baga? Awan, Don Claro. Makasangit aklaan. Gapo iti kinasaya at yu kanyak. Papa, tangay saan mo't ngagkasayra ni Cheryl iti panagadal nan to? Siyak tulap tanti kanayo na mangiturod ken kuha iti pagadalan da. Ay, sige, iho. Don Claro, uray agtricycle tulatan akanayo na sumrek iti pagadalan. Kaya't ko mati makatulong, Cheryl. Isa di ka kumanagkad-kad. Asakto ti kanay na mangitulog ken ka. Kwa, senyorito? O saan ka kumanag kita kiti ha? May mayat mo itulod kan sundun na kanto ni Greggy iti isaserrep mo iti pagadalan. Apay akas na mariribukan ka, Cheryl. Mariribukan na kiti na ibagam itay. Asikan ti mangitulod ken mangsukon kanyak iti panagadal ko. Anya ko mati parikot iti na ita. Mabutangak. Amang anod adadyak makaadal. No sika, ti mangitulod ken mangsundo kanyak iti inaldaw. Makapagturpos ka. Nula kiti talala ingam ti agadal. Iti panagkatkatawan. Katawalat ti may sa akarasaan. Sa anak akarasaan. Anya saan? Idinto ta gungundawayam ti kinalapit ko a babae. Gungundawayam ti kinanumok ngagbibiyag. Sarabali, tadamot ipapaay ko aso papak ti amin. Ti ko na mga ta. Kat maayatanak kadagiti it-itad mo kanyak a kwarta. Saan, senyorito? Nagbidot ka no kasta ti panangipapan mo. Sa paak nga ilagpas amin na trabaho ita. Ta itang aldaw ti umula nga sasirre ko iti pagadalan. Diyos ko, sapay la kumata makapagturpo sakto iti arapa ako a kurso. Tulungan dak ko ma, iti arapa ako a pagbalinan. O Cheryl, nagsapa ka nga agluto ka nagdaros? Gaputa kayat ko nga ilagpas amin at trabaho. Sakbay asumre ka kiti pagadalan. Talagang excited ka na sumrag iti pagadalan, ha? Talaga. Tulungan ka nga rodan ka iti trabaho at no malpasadagos. Saanan, siyaklatan, kandila mabalin. Di na kumais isturbon ka dagiti trabaho. Diyak ka sa pulang titulong mo, senyorito. Sige, nusuti ko na makamuka. Sa bagay, siyak mo ti mangitulod, ken mangsukon ken kaakanayon iti pagadalan nyo. Papayakas na matandanagan kalapta, Cheryl. Gaputaon apulos ti panagtalag ko ken ka, senyorito. Saan ka matanagan? Awan aramidag ita adi mo magustuhan. Damom lakit nga rod ti sumrak ita iti pakadalan. Senyorito, di lang mabalin na sardengan ako na pagar-aramidan iti dakas. Nasaya atakmat ken ka. Saan ka matandangdangran? Ik-ikan ka pa iti kwartam. Di lang mabalin. Ngay sardeng mun ti mang tagtagi ko kanyak. Tapno makaturpusak kumamot. Oh, kasla narigat na itakid-kid daw ma. Nga mala, bayam ta panunuta ka na yung bag. Sapay la ko matalaw-lawagan ti Diyos ti panunot mo, senyorito. Kat maamiris mo mutlaang adakas dagiter aramidom kanyak. Kumusta ti umuna nga aldaw mo iti pagadalan, Cheryl? Kaasi ti apo. Nasaya at mat senyora.
Kan adamot kan dagiti sumagmamano agagayim ko anam amok iti pagadalan. Dasayat no kasta iha. Oh, alaam nga ron dayto eh. Tapno danayon ti allowance mo. Ha? Ay, saanan, senyora? Umanayan ngin inutak ti intadyo di kalman agastuak. Gastuak iti makalawas. Alaam kit din iha. Tapno danayon ti gastuam. Saan ka nagbabain? Time bilang dakan kas kameng ti pamilyami. Agyaman ako unay kada kayo, senyora. Nakasaysaya at kayo unay kanyak. Wan gayam. Adaman damagag kada kayo, senyora. Anya ti damagam iha. Mabayag ka di pa'y nga agawid ni Senyorita Krisa, nga anak yun. Mabayag pa'y nang runa ket ada kanumanan barbaro a business da iti kasinsin na iti Amerika. Apay ngamin, adi mapandanunan ni Senyorito Greggy ni Senyorita Krisa iti Amerika. Gaputa, masayangan ti manugang ko amang panaw kadagiti negosyo da diti Pilipinas. Unang nasaysaya at kumamutlaan no agtipon da nga gasawa, senyora. Kunamot kit diti anak ko, ano lakit di makita na, anapintas ti panangimanage ti kasinsin na iti negosyo da, agawid to diti Pilipinas. Ha? Ni Senyorito Greggy? Isu dyan nakatapaya akasla nakaununog ti pampanunutan na. Anya nga ta ti parikot da dya akarasaan. Ha? Nakita na kun kat umayon dito eh. Cheryl, Ha? Anya man nun ti ibagang senyorito. apay akas lang madanagan ka, tunggal asidgan ka. Adang amin fobia kun nga damanan madi nga aramidam tunggal umasidig ka kanyak. Nang runa kat dudwata dito'y balahi tawan mo't sirre ko iti pagadalan. Di ka madanagan, awan mading aramiden. Apay nga rod ngim masidig ka manan. Amom, sipod na ibagam kanyak, silawan ko matindyos ti panunot ko. Kat isardeng kong ti mading aramidikan ka, kasla makunkonsensya matan. Anya? Makunkonsensya ako ti panangkunkundaway ko iti kinanumom. Gaputag may sakan, mangkunkundaway akmat. Awanan na iti didaktal mo. Awan mo't kakabsat mo. Sa may sakalaan ano mo. Uray anya taramidakan ka, awan gaway mo. Awan maaramidam. No di ti mangita di ti kayat ko. Kat day talauray ti pakakonsensya kita. No kasta? Na amiris mon amaditer aramidom kanyak, senyorito. Wan. Kat pakawanan na ko ma. Diyos ko, agyaman apo ta dinungag mo ti araraw ko. Agyaman hak. Pakawanan ako, Cheryl. Di na ka di mapakawan? Kwa senyorito. Diyak amo, nanya ti sawak ita. Nga maragsakan taiti ka maudyanan na. Pagbabawayan yung mutlaangan, dagiti madingin araramid yung kanyak. Cheryl iha, napaya pinanawan na kalatan ni Greggy, adi nakamot inlugan ni Tikotsena. Anya ngayon ti pagluganam. Agurayak tulatan iti tricycle, senyora. Ada ka di sana kinayat, adi na kainlugan. Awan mo tamo ka naramid ko abasol kan kwa na, senyora. Apay nga roda di na kan inlugan kan indagas iti pagadalan nyo. Ang mga nukam kamakaman na timiting na, senyora. Iso di na ko nailugan. Sakton, ti mangitulod kang kay ti pagadalan nyo, Cheryl. Agyaman nak, senyor. Ngam oray agurayak tulatan iti tricycle. Itulod ka? Ang mga mabayag ti aguray ti tricycle. Kat maladaw ka rin ti pagadalan nyo. Agyaman nak unay kada kayo, Don Claro. Awanan ti masaok, no di ti kinaimbag yu unay kanyak. Itay pay akas la sumsumgar ti dutdut ko.
Kaslag laladuta. Apay nga ta. Marurusok akmatan. Talaga ama diti marikriknak. Inak sa agpa-check up dita klinik. Adamot lang iti abay iti eskwela anti klinik. Talaga ama diti riknak. Inak agpa-check up. Sapay kumatamatawagak ni Senyorito Greggy. Naskan ama-amuan na ti resulta ti check up ko. Hello, Cheryl. Apay nga mawag ka? Agyamanak ta sinong batam ti awag ko, Senyorito. Mabalin ka di, ngagsarita ta. Sige. Ibagam no sa dino ti kayat na pagsaritaan ta. Kaitamot lang, umayak. Nangam agore ka. Tanya ka diti pagsaritaan ta. At dati maod aparikot, Senyorito. Katnaskan amaamuan. Anya? Agdadagsan ka? Oon, Senyorito. Katsikat ti ama tuwin inawag. Dakkel a problema rita. Talaga adakkel aparikot. Diyak amo na niya terabidag. Numamuan lagi tinakaikamangak. Asyak ti akin putot itin inawam abyan. Sigurado akagura dakon. Nang runa akagura na ka ni Ma'am Chris ang asawan. Kat amangan no isina nakapay. Diyak kayat ngagsina kami ti asawa. Diyak kayat agurandak. Anya nga ro ti aramiden ta. Diyak mat kayat aguraan dak da Don Claro kan Doña Mina. Ta nakasaysaya da kanyak. Kan nang runa ajak kayat amay sardeng ti panagadal ko. Anya ti aramiden ta. Manong Roger, dahito ita ti problema ken problema mat ni Senyorito Greggy. Nagbunga ti masansana pananggundaway na kanya. No kaano pa'y ang nagbalbaliwan, ken no kaano pa'y ang nagkari ngay sardeng ng timadingar aramido na kanyak. Isumat ti itataod ita ti dakdakkel manan na parikot. Pangaasi manong tabalakadan na. To'y pagayam mo, Cheryl ti La Union. Pagayam, Cheryl. Agpaiso, ang nakadagdagseng ita ti parikot mo. Wano parikot yo adwa ka ni Greggy. No pa'y kasta. Naske na sangwam da ito'y a problema, tamang rugin, adi mo mailimad dagiti madingay nararamid ken ka ni Greggy, tamadlaw ton ti tiyan mo. Iso ay ti aramidam, ipudnom kada Don Claro kan Doña Mina ti pananggungun daway idikan ka ti manugang da. Nasaysaya ta sikat ti pakaamuan da ngam ni Greggy. Ta amangan no baliktaden nanto ti istorya no iso ti makaibagay ti kasasad mo. Ket nanyan tuman ti addang dagiti amo no kagura wenno pagtalawon da ka ken pagsardengen da ka nga agadal awatem pagayam ko. Ngem sapela ko ma, tasumnat to ti asida, kat agballatet to ti amin ka ni Greggy, dagiti madi ngay nararamid ti manugang da. No mabalin, ipulong mo pa'y ket di karagti agturay, ti pananggundaway idikan ka ni Greggy. Tapno maipaayan ka iti umiso a proteksyon ken hustisya. Ditan papagayam tinagibusam ti pakasaritaan ni pagayam at Cheryl ti La Union nga inyornos para iti script ni Nestor Marcos. Dito'y drama tayo, ken ka Manong Roger. Agyaman kami itin kahit panang tarabay na imbag nga oras kada kayo ami.